Wesh les mecs, wesh les meufs, tac tac, c'est un immense plaisir de vous retrouver pour ce nouveau numéro de Lost Levels. Plutôt que d'aller vous coucher, je vous invite à une virée nocturne avec moi dans la ville qui ne dort jamais, Liberty City. C'est dans cette métropole imaginaire inspirée de New York que se déroule le jeu qui nous intéresse ce soir, Grand Theft Auto 4. Et comme son nom l'indique, Liberty City est une ville qui offre de larges possibilités. Le joueur incarne Niko Bellic, un clandestin serbe fraîchement débarqué aux USA, pour goûter le rêve américain que lui a vendu son cousin mythomane Roman. Partant de rien, Niko va devoir enchaîner les plans douteux et les magouilles pour pouvoir rembourser les dettes de son cousin. Oui, parce qu'évidemment, toutes les histoires d'hôtels particuliers et de bombasses à poil dans le jacuzzi, c'était du vent. S'ensuivent donc de nombreuses péripéties impliquant des personnages hauts en couleur, du dealer jamaïcain super sympa, big up à toi Little Jacob, au flic pourri totalement antipathique, en passant par l'ancien taulard dépressif. Et tout cela manquerait bien sûr de piquant si la mafia et la bradva n'étaient pas aussi de la partie. Autant dire qu'il faut avoir le cœur et les coronesses bien accrochés pour survivre dans ce monde impitoyable. Si GTA 4 propose toute une galerie de portraits aussi caustiques que savoureux, c'est aussi la réalisation du titre qui rend les personnages si attachants. Aux animations de très bonne facture s'ajoute un doublage d'excellente qualité qui met en valeur les textes ciselés. L'immense Liberty City n'est pas en reste, cette aire de jeu géante fourmille de détails et l'on peut explorer tous les recoins sans jamais être interrompu par un maudit écran de chargement, le vrai kiff. L'occasion idéale pour le joueur de remarquer tous les clins d'œil à la véritable New York, comme Central Park, l'Empire State Building, le pont de Brooklyn et bien évidemment la Statue de la Liberté, rebaptisée pour l'occasion Statue de l'Hilarité, qui ressemble d'ailleurs étrangement à une certaine Hilary, qui n'a pas trop aimé le mode hot coffee de GTA San Andreas, mais ça, c'est une autre histoire. Il n'est donc pas rare que l'on mette de côté les missions pour pouvoir simplement flâner en ville, braquer 2 ou 3 caisses et écraser une poignée de piétons. Ah la vraie vie quoi. Parce qu'en plus des gunfights vitaminés, des courses-poursuites hallucinantes en voiture ou en moto et des petites livraisons, on trouve de nombreuses activités alléchantes comme le bowling, le shopping ou les bars remplis de stripteaseuses. Ouais, ça vous donne envie de boire un petit café chaud, non? Bon allez, comme je n'ai pas envie de finir avec des bottes en béton au fond d'un fleuve, je vais m'arrêter là sur GTA 4. Je vous souhaite une très bonne nuit et surtout n'oubliez pas, évitez le game over et rejoignez-moi au Hercules. Wesh les mecs, wesh les meufs, tac tac, c'est un immense plaisir de vous retrouver pour ce nouveau numéro de Lost Levels. Plutôt que d'aller vous coucher, je vous invite à une virée nocturne avec moi dans la ville qui ne dort jamais, Liberty City. C'est dans cette métropole imaginaire inspirée de New York que se déroule le jeu qui nous intéresse ce soir, Grand Theft Auto 4. Et comme son nom l'indique, Liberty City est une ville qui offre de larges possibilités. Le joueur incarne Niko Bellic, un clandestin serbe fraîchement débarqué aux USA, pour goûter le rêve américain que lui a vendu son cousin mythomane Roman. Partant de rien, Niko va devoir enchaîner les plans douteux et les magouilles pour pouvoir rembourser les dettes de son cousin. Oui, parce qu'évidemment, toutes les histoires d'hôtels particuliers et de bombasses à poil dans le jacuzzi, c'était du vent. S'ensuivent donc de nombreuses péripéties impliquant des personnages hauts en couleur, du dealer jamaïcain super sympa, big up à toi Little Jacob, au flic pourri totalement antipathique, en passant par l'ancien taulard dépressif. Et tout cela manquerait bien sûr de piquant si la mafia et la bradva n'étaient pas aussi de la partie. Autant dire qu'il faut avoir le cœur et les coronesses bien accrochés pour survivre dans ce monde impitoyable. Si GTA 4 propose toute une galerie de portraits aussi caustiques que savoureux, c'est aussi la réalisation du titre qui rend les personnages si attachants. Aux animations de très bonne facture s'ajoute un doublage d'excellente qualité qui met en valeur les textes ciselés. L'immense Liberty City n'est pas en reste, cette aire de jeu géante fourmille de détails et l'on peut explorer tous les recoins sans jamais être interrompu par un maudit écran de chargement, le vrai kiff. L'occasion idéale pour le joueur de remarquer tous les clins d'œil à la véritable New York,
comme Central Park, l'Empire State Building, le pont de Brooklyn et bien évidemment la Statue de la Liberté, rebaptisée pour l'occasion Statue de l'Hilarité, qui ressemble d'ailleurs étrangement à une certaine Hilary, qui n'a pas trop aimé le mode